Siwmai, mae'r heddiw dydd Mercher yr 15 o Hydref 2024. Beth sydd gyda ni ar y sgrin fan yma yw testun i mewn yn y Saesneg. Fan yma, fy amcan yw i gyfeithi y testun hwn i mewn i'r Cymraeg. Ond yn y trach na gwneud hyn, oddi wrth y testun Saesneg i testun Cymraeg, dwi'n mynd i darllen y testun yn Saesneg ac wedyn i gyfeithi i'r Cymraeg trwy'r fy llais. Ac wedyn, dwi'n gallu creu y recordiad neu fideo oddi wrth fy gyfeithiad lleisiol. Er enghraifft, i creu rhyw fath o fideo ar y YouTube. Ond cyn hynny, ar gyfer y cyfeithiad, dwi'n eisiau i creu rhyw fath o'r testun sydd yn ganol cyfnod, lle mae gyda ni yr gwybodaeth ynglyn â'r geiriau sydd yn ychydig yn prinach, a gyda'r gwybodaeth tu flaen amdanaf. Fe fyddai hynny yn fy cymathwyo i gwneud yr cyfeithiad yn ychydig yn yswyddach ac yn ychydig yn cywiriach. Felly, dyna'r amcan, ac wedyn i cyncachu yr testun canol cyfnod hwn, dwi'n mynd i defnyddio y iaith raglenni PHP i creu yr testun canol cyfnod i'm cymathwyo yn fy cyfeithiad oddi wrth y testun Saesneg i'r cyfeithiad lleisiol neu cyfeithiad sain. Felly, i gyflawni yr amcan hwn, dwi'n meddwl mae gyda ni amrywaith o camau neu trwyddadau mae angen i ni yn angenrhaid i dilyn. Yn gyntaf, er enghraifft, mae angen i mi i darllen trwy y testun yn Saesneg. Ac wedyn, i mewn yn y cyfnod hwn, mae angen i ni i penderfynu pa un o'r geiriau hyn mae angen i mi yw edrych ymlaen amdanynt i sicrhau y mae fy gwybodaeth amdanynt yn hollol cywir. Felly, dyma'r y cyntaf troediad. Ac wedyn, mae angen i ni i defnyddio rhyw fath o arwydd i arwyddocae bob un gar sydd yn angen yr edrych ar-lein neu am edrych ymlaen. Ac wedyn, ar gyfer yr ail troediad, dwi'n gallu datblygu rhyw fath o'r swyddogaeth i mewn yn y raglenni iaith PHP, sef i dadansoddi testun gyda'r arwyddion newydd. Ac wedyn, ar gyfer pob un air nodwyd yn y fodd hon i edrych ymlaen neu am edrych ar gyfer y cyfeithiad cywir ar gyfer y gar hwn. Ac wedyn, os nad ydy'r gair imwn yn yr tarddiad data neu y data source, wedyn yw ychwanegu i mewn yn yr tarddiad data neu'r ffynonell data. Ac wedyn yw arwyddocae hynny rhywsyd i mewn yn y testun. Ac os mae'r gair i mewn wedi yn ei bodoli i mewn yn yr tarddiad data neu ffynonell data, i osod gwybodaeth o'r data i mewn yn testun yn uniongyrchol. Ac wedyn, ar gyfer y trydydd troediad, i mewn yn gorchwil hwn i paratoi y testun oddi wrth y testun sydd yn hollol Saesnig yn y dechreuad, ond ar ôl yr ail a'r trydydd troediad, mae gyda fe gwybodaeth neu'r data ynglyn â'r geiriau. Dwi'n eisiau i gadarnhau fy gwybodaeth amdanynt. Felly, os nad ydy'r gair yn hollol adnabyddus i mi, ac nad ydy i mewn yn y ffynonell data, felly mae angen i mi wedyn i mewn yn y pedwerydd troediad yw mewnbynnu neu yn gyntaf i edrych ymlaen neu ar-lein ar gyfer y gwybodaeth ynglyn â'r gair, ac wedyn yw mewnbynnu i mewn yn y testun yn uniongyrchol, ac wedyn ar gyfer y pumed troediad i allcydio yr data neu gwybodaeth hyn i mewn yn y testun, ac wedyn
yw fenysod i mewn yn y ffynonell data. A thrwy hynny, trwy gorchwilion hyn, y troedadau hyn, mae gyda ni yr ffynonell data sydd yn cynnwys ychydig mwy o gwybodaeth neu data ynglyn â'r geiriau, ac y fyddai hynny yn cymwthio pan ydyn eisiau i wneud yr un peth y tro nesaf. Ac hefyd, mae gyda ni y testun yn Saesnig, ond gyda y llawn gwybodaeth yn cymwthio i yn fy cyfeithiad lleisiol oddi wrth y testun Saesnig i mewn yn y seinau Cymraeg. Ac wedyn, dwi'n gallu recordio hynny, ac dwi'n meddwl y byddai hynny yn cynorthwyol iawn ar gyfer dysgwyr o'r Cymraeg yn y gwasanaethau uwch i gadarnhau ei gwybodaeth o'r gerfa sydd yn ychydig yn fwy ragorol na'r gwasanaethau ar gyfer y dechreuwr neu'r canolraddwyr. Felly, ar gyfer y cyntaf troediad, mae gyda ni ychydig o waith llaw lle mae angen i ni i nodi lawr ar y testun Saesnig yn uniongyrchol y geiriau. Yma gyda ni yr angen i gadarnhau neu cywirio ein gwybodaeth amdanyn nhw, sef y geiriau nad ydyn gyda ni yr gwybodaeth sicr amdanynt. Felly, dwi'n mynd i wneud hynny nawr. Dwi'n mynd i darllen trwy'r testun fan yma yn Saesnig, ac dwi'n mynd i defnyddio yr arglwydd y blaen slais i nodi yr geiriau hyn. Felly nawr, i mewn yn y cyntaf paragraff, dwi'n mynd i mynychod yr blaen slaisau ar gyfer pob un ar sydd yma rhaid i mi i gadarnhau fy gwybodaeth amdano. I dweud y gwir, dwi'n gwybod gair Cymraeg ar gyfer y mwyafrif o'r rhain. Er enghraifft, ar gyfer y gair dysgafra, dwi'n gallu dweud ar Cymraeg fel dargyfeddwr, ac hefyd ar gyfer yr amazing, dwi'n gallu defnyddio ar fel rhyfeddol, ac wedyn ar gyfer exemplification, dwi'n gallu defnyddio gair fel enghreiffteiddiad, ond dwi'n eisiau neu amcanu hefyd i datblygu y ffynonell o data, sef dwi'n eisiau i ychwanegu ac i gwellau yr cymwysiadau o'r ffynonell data, sef yr geiriadur dwi'n defnyddio i edrych ar gyfer yr diffiniadau ar gyfer y geiriau Saesnig i mewn i'r Gymraeg. Felly dyma pam dwi'n wedi nodwyd y geiriau hyn mwy nag anghreidiol ar gyfer y diben o gwellau ac i adeiladu y cymwysiad i mewn yn yr geiriadur dwi'n datblygu. Felly nawr, gyda'r y cyntaf paragraff wedi ei nodwyd, dwi'n gallu datblygu y swyddogaeth i ddadansoddi y geiriau i mewn yn y testun hwn, ac wedyn i amedrych ar gyfer y data i mewn yn yr geiriadur, sef y ffynonell data, ac wedyn i nodi ydy yr gair yn bodoli i mewn yn y geiriadur, ac wedyn os nag ydy, i ddangosod yw'r fath o arwydd i mewn yn y testun, ac os ydy, i mynychod y data yn uniongyrchol hefyd. Felly, dyma'r ail troediad. Felly, ar gyfer y datblygiad o'r swyddogaeth hwn, dwi'n wedi dechrau y terfynell arall. Yn gyntaf, bydd angen i forllio i'r pregach lle mae'r testun yn bodoli. Felly, fan yma dwi'n defnyddio yr Windows gyfundrefn Word lle dwi'n wedi sefydlu yr terfynell hon gyda'r ymgylchiad bash gyda'r enw min-eg-w, sef minimum GNU for Windows. Ond gyda'r ymgylchiad hwn, dwi'n gallu defnyddio y taclynau i mewn yn yr bash yn union fel i mewn yn yr amgylchiad Linux, oherwydd mae'r hwn
cregyn Linux go iawn i mewn yn cyfrifiadur wleidyddiaeth Windows, ond yn trach nac I fod USL neu WSL, Windows Subsystem for Linux, neu'r is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux, mae'r hwn cregyn sydd yn bodoli I mewn yn cyfndrefn Windows go iawn, ac mae'r yn rhedeg y meddalwedd sydd yn bodoli I mewn yn yr Windows fel oedd wrth Windows gorchymyn cymell neu'r Windows Command Prompt. Ond yn y trach nac yn bodoli y Windows Command Prompt neu y cymell Windows gorchymyn, rydyn nhw'n defnyddio cregyn bash. Felly, ac efo hyn, dwi'n mynd I fotio i'r pegell lle mae'r testun yn bodoli, sef ecd, a wedyn gwagle, a wedyn blind slice, ec. Felly, os ydyn eisiau I cyferio at plegell gwreddyn ar gyfer Windows, sef plegell ec, ydyn nhw'n gallu mewnbynnu I mewn yn cymell o'r terfynach bash, blind slice, ac wedyn bach lythren ec, a wedyn y blind slice unwaith eto, ac mae gyda ni plegell gyda'r enw Cymraeg. Ac wedyn, os ydyn rhestru y cymwysiad o'r hynny, gyda'r patrwm o'r awdur, sef Wells, HG Wells, fel hwn. Felly, dyma'r testun Saesneg a dyn eisiau I mynosod yr arwyddion yn ddiwedd. Felly, ar gyfer hyn, ar gyfer y swyddogaeth hwn, dwi'n mynd I creu taflun newydd I mewn yn ei plegell newydd. Felly, dwi'n mynd I roi enw fel enghraifft trans helper fel hwn, oherwydd mae'r amcan o'r taflun hwn I cynnyrch neu creu y testun gyda'r gwybodaeth I cynorthwyo gyda'r gyfeithiwr. Ac dwi'n yn gallu ychwanegu oldodiad txt fel hwn, neu y gar txt I alw y taflun hwn trans helper txt, oherwydd diben o'r taflun hwn yw I cynhyrchu y testun gyda'r gwybodaeth, gyda'r data I cynorthwyo gyda'r person sydd yn gwneud cyfieithiad trwy'r llais, trwy siarad y gyfieithiad oedd wrth y testun Saesnig I mewn yn y Cymraeg. Ac wedyn, dwi'n mynd I fotio I mewn yn yr plegell hon. Fel hwn. Ac wedyn, dwi'n mynd I symud y testun Saesneg I mewn yn y plegell hwn. A dyma'r cymwysiad o'r plegell hon, ac wedyn dwi'n mynd I creu cod taddiad ar gyfer y swyddogaeth hon. Felly, ar gyfer yr enw o'r cod taddiad, dwi'n mynd I galw hwn tx help, neu dwi'n mynd I galw hwn tr, ac wedyn help, ac wedyn tx .php. Felly, gyda'r enw yn ychydig byrach fan yma, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn fod yn enw gwell ar gyfer y taflun a trach nac un gyda'r enw trans helper txt. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd I newid yr enw o'r taflun yn hwyrach ar ôl ychydig o datblygu I mewn yn y swyddogaeth hon, ond yn drach dwi'n mynd I creu yr cod taddiad trhelptx.php fel hwn. Felly, fel arfer, pan ydyn yn datblygu I mewn yn rhaglenni PHP, mae angen ni I ysod adran neu rhanbarth I mewn yn y cod taddiad ar gyfer cod taddiad yn y rhaglenni PHP, ac wedyn ar gyfer synhwyriad o'r parameter ar gorchymyn neu cymell linell, ydyn yn gallu defnyddio yr anwywolyn gyda'r enw doler ag fi,
Wedyn os yr nawr yn enghraifft allbynnu gwerth o'r dollar ag fi ar yr cyntaf elfen neu cydran oherwydd gyda'r rhif mae'r ddim yn ryddhau y gyntaf elfen i mewn yn y dillad hwn, felly ydyn gallu rhedeg yr cod hwn trwy'r mewnbynnu y gorchymyn PHP ar ôl y bychnod ac wedyn y gwagle a wedyn yr enw o'r ffeil hwn sef tr ac wedyn help ac wedyn tx .php fel hwn. Felly dyma'r allbyniad. Felly os ydyn eisiau yr al neu cyntaf parametr ar ôl yr enw o'r ffeil yn gallu ymwneud y rhif 1 i mewn yn yr pedwrongl crynfachu fel hwn ac unwaith eto yn ail rhedeg yr un gorchymyn PHP gwagle trhelptx.php ac wedyn nawr os ydyn yn arredig yr un gorchymyn fel o blaen gyda'r gar hello ar ôl yr enw o'r ffeil fel hwn, felly nawr ydyn gallu gweld y gar hello yn ei allbennwyd ar yr sgrin yma, felly nawr ydyn gallu anbendynu yr enw o'r ffeil neu enw o'r testun i gfrweithio. Felly ydyn gallu galw yr enw o'r ffeil oddi wrth ei enw ac i bobleiddio yr gwerth i mewn yn yr ymwelyn gyda'r enw ffeil ac ydyn gallu asenio gwerth i mewn yn yr ymwelyn ffeil neu dollar ffeil oddi wrth yr gwerth i mewn yn yr gyntaf parameter ar ôl yr enw o'r ffeil ac wedyn gyda'r enw o'r ffeil wedi ei cyrchyd oddi wrth y gyntaf parameter ydyn yn gallu dolenni trwy'r pob un llinell i mewn yn y testun ac wedyn i mewn pob un llinell i dolenni trwy'r pob un gar ac wedyn i chwilio ar gyfer yr arwydd y blaen slides ar ôl y diwedd o pob un gair. Felly ac ar hyn ydyn gallu creu yr dillad gyda'r enw dollar ac wedyn lines fel hwn. Ac wedyn ydyn gallu defnyddio yr ffwythiant gyda enw ffridro ar yr llinell newydd ac wedyn ydyn gallu cerchu yn gwisiad o'r testun oddi wrth y ffeil fel hwn. Nawr ydyn yn gallu dotlenni trwy'r bob un llinell i mewn yn y dillad fel hwn. Ac wedyn ydyn gallu allbynnu pob un llinell fel hwn. Ac wedyn ydyn gallu gosod y rhifo ar gyfer pob un llinell trwy defnyddio yr anwolyn gyda'r enw dollar count fel hyn ac wedyn os yma'r count yn fwy nag 10 ydyn yn gallu dod allan o dolyniad fel hwn trwy defnyddio yr gorchymyn break fel hwn. Felly nawr os yn achub y ffeil ac wedyn unwaith eto yn arredig
un gorchymyn, ond na gyda'r enw'r o ffeil, sef yr un fan yma ar y gwelod, weld gysylltnod h_g ffilmer.txt. Felly mae gyda ni y neges gwallt fan yma ar gyfer yr enw'r o ffeil yn ytrach na get file content. Mae'n hyn angen i fod yn file get contents fel hwn, neu y ffeil i garchu y cymwysiadau fel hwn, ac wedyn os ydych nawr yn alfredeg. Felly mae angen rhif i fod yn fwy nag 10 os ydych eisiau i garchu y cyntaf 10 llinell fel hwn, ac wedyn unwaith eto, a dyna ni, dyna'r cyntaf 10 llinell oddi o'r ffeil hwn. Nawr union yn yr dolen a gyfer lines neu llinellau, rydyn yn gallu mewn osod dolen yn fewnol fel hyn. Nawr, beth sy'n digwydd fan yma yw, a gyfer pob un llinell, sef anwolyn doler line fan yma, dwi'n yn ffrydro neu explode llinell ar yr arthnod o'r gwagle, ac mae'r a thrwy hynny rydyn gallu dod hyd o'r rhestro o eriau, ac wedyn ar gyfer pob un eriau rydyn yn allbynnu pob un gar, ac wedyn rydyn yn gwahanu y geiriau gyda'r a wythnodiau, gwaglau, y gysylltnod, ac wedyn y gwaglau unwaith eto. Nawr, os dwi'n yn achub y ffail, ac wedyn unwaith eto yn alrhedeg, yr un gorchymyn fawr o blaen, felly dyma'r allbaniad. Felly nawr, mae gyda ni geiriau wedi eu gwahanwyd gyda'r gwaglau, gysylltnod, ac wedyn gwaglau unwaith eto. Nawr, mae angen i ni i synhwyro geiriau gyda'r blaenslais ar yr terfyn. Nawr, fan yma, beth yn digwydd yw, dyn wedi mewn osod y proffoliad ar gyfer y terfyniad o pob un air, a ydy ei yn derfynu gyda'r blaenslais trwy'r llinell fan yma, if, ac wedyn substring, neu'r is llinell, ac wedyn union yn yr cyflwr hwn, dwi'n yn gallu symud yr allbeniad o'r gar union yn cyflwr hwn fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu acib y ffeil ac unwaith eto yn alrhedeg ar un gorchymyn. A dyna ni. Nawr mae'n allbynnu geiriau gyda'r terfyniad gyda'r blaenslais, ond mae'n hefyd yn allbynnu y rhain heb yr blaenslais. Felly dwi'n mynd i bwyso ar y dodiad. Nawr, os dwi'n yn swybu mas yr llinell fan yma i allbynnu pob un llinell, ac wedyn os dwi'n yn mynd i'r llinell fan yma, ac wedyn os ydyn yn rhedeg y cod fel hwn. Felly dyma'r rhestro o eriau, ond ydyn yn methu rhai ohonynt enghraifft rhai yr un fan yma, discoverer, gyda'r atalnod ar ôl yr blaenslais. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y rhain, mae angen i ni i fynd osod gwaglau tu-flaen o pob un arwythnod sydd yn atalnod neu yn atalnodiaeth. Felly, beth sydd yn digwydd yma ar llinell 10 yw dwi'n yn alosod pob un arwydd o'r atalnodiaeth gyda'r hunain, gyda'r gwaglau tu-flaen o'i hunain. Wedyn, nawr os dwi'n unwaith eto yn alrhedeg ar un gorchymyn, felly, fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni gar discoverer union yn y rhestro. Felly nawr, os ydyn yn mewn osod yr gwaglau tu-flaen o pob un air yn allbynnu fel hwn, nawr mae'n edrych yn chydig yn fwy daclus. Felly dyma'r geiriau gyda'r
slice ar a derfyniad. Ar y foment, mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ohonynt. Fan yma. Nawr, os ydym mynd yn ôl i'r testun Saesneg, beth dwi'n eisiau I digwydd I mewn yn y testun fan yma yw, enghraifft, os ydym edrych ar y gar wel nai, felly mae'r wel nai hwn I mewn yn Saesneg yn cyfatelu ag deiti i'r gar fel ambron, enghraifft, yn bron, neu'r enghraifft braidd. Felly, beth dwi'n eisiau I digwydd yw pan ydyn yn dod I hyd o'r gar Saesneg sydd gyda fe, yr amrywaith o geiriau I mewn yn y Cymraeg, ydyn yn gallu rhestru y dewisiadau I gyd fel hwn, ac ynglyn ar yr fath o gar, ydyn yn gallu gosod fe I mewn yn yr crynfachu pedairongl fel hwn, ac wedyn I mewn yn enghraifft ar gyfer yr gar fel nai, mae'r hwn o'r fath adferth neu rhagferth, felly ydyn gallu arthcau hyn I mewn yn yr crynfachu pedairongl fel hwn, ac hefyd yr un fodd ar gyfer yr arallfan yma, ac wedyn ydyn gallu gwahanu geiriau I mewn yn y rhestru gyda'r archnod cronfach neu'r capan. Felly ydyn ni'n gallu defnyddio capan I wahaniaethu geiriau I mewn yn rhestru fel hwn. Felly dyma beth dwi'n eisiau I digwydd i'r testun fan yma pan ydyn yn rhedeg yr cod tarddiad PHP. Felly, ar gyfer hyn fan yma, mae gyda ni yr ffeil gyda'r enw vocab tanllell tanllell ac wedyn yr dyddiad o'r ffeil yma. Ac felly, os ydyn yn grybwch ynglyn ar ffynhellell data ar gyfer y gerfa, felly dyma'r ffynhellell data sef y gerfa ydyn yn gallu defnyddio. Felly, I gyfrifyddio yr swyddogaeth neu yr app I agor ac I defnyddio yr gerfa, felly ydyn gallu defnyddio dewisiad ar gyfer rhediad o'r rhaglen yma gyda'r dewisiad namin fi yma ar gyfer vocab neu gerfa. Felly ydyn gallu ambenodi yr enw'r o'r ffeil gerfa ac wedyn ydyn gallu ambenodi yr enw'r o'r ffeil o'r testun hefyd gyda'r dewisiad namin a. Enghraifft, os ydyn eisiau I agor neu I cyfrweithio ffeil testun gyda'r enw r.txt, felly ydyn gallu ambenodi fan yma'r namin F I mewn yn y bach lythren, ac wedyn r.txt ac wedyn gwagle ac wedyn namin fi ac wedyn yr enw'r o'r ffeil sef vocab tanllell ac wedyn y dyddiad.txt. Wedyn beth sy'n digwydd fan yma I mewn yn llinellau 4 I 6 yw ydyn yn cochyneddio yr anrywolion ar gyfer yr enwau o'r ffeil testun ac hefyd yr ffeil gerfa, ac wedyn ar gyfer parametrau I mewn yn llinell gorchymyn ydyn yn sefyllfa'r os y mae parametr yn dechrau gyda'r namin bach lythren F, os ydy, felly ydyn yn gallu aseinio yr enw'r i'r amrywolion ar gyfer yr ffeil testun, neu os y mae'n yn dechrau gyda'r namin fi, wedyn ydyn yn gallu aseinio gwerth ar gyfer yr enw ar gyfer yr ffeil gerfa I defnyddio, ac wedyn os nad ydyn nhw wedi ei asenwyd, enghraifft, os mae rhyw fath o wach I mewn yn yr mewnbynad o'r cyrchymyn, felly ydyn yn gallu arddangos defnyddiad neu cystrawen o defnyddiad, ac wedyn ydyn yn gallu ymadael allan o'r app fan yma. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil hwn yn rhedeg ar un cyrchymyn o'r blaen, enghraifft, os ydyn yn ambenodi enw o'r ffeil I fod yn dweud rhywbeth fel afal, fel hwn,
Felly mae'r enw o ffeil afal, felly os ydych chi'n eisiau i ymbenodi y defnyddiad o'r ffeil hwn, mae'n angen i ni i mewnbynnu namin f, ac wedyn afal.txt, ac wedyn ar gyfer yr enw o'r erfa, rydyn yn gallu ymbenodi rhywbeth fel gerfa, fel hwn, .txt, ac wedyn rydyn yn gallu mewnbynnu dodiad fel hyn. Os ydyn yn enghraifft gwneud rhyw fath o wach i mewn yn mewnbynad, enghraifft ydyn yn angofio i mewn osod yn namin fi fel hwn, felly nawr mae'n arddangos y defnyddiad neu y gystrawen o'r defnyddiad. Felly nawr ydyn yn gallu agor yr ffeil ar gyfer yr gerfa trwy'r llinell fan yma ar yr llinell 19, lle ydyn yn cerchu cymwysiad o'r ffeil, sef yr ffeil ar gyfer y gerfa, ac wedyn i'w rhannu bob un llinell trwy'r blaen slais N, sef nod ar gyfer y llinell newydd. Felly mae'r hwn neu y gyffreddiad o hwn yn propageddio yr amrywiaeth ar gyfer y dillad gyda'r enw $vocab. A gyda hwn, rydyn yn gallu creu y ffwrdd newydd i gerchu yr rhestr o geiriau oddi wrth y gerfa hwn. Felly dyma'r ffythiant newydd gyda'r enw get entries oddi wrth llinell 36 i'r 49. Beth yn digwydd yw pan ydyn nhw'n darllennu trwy'r bob un o'r eriau i mewn yn y testun, felly ydyn yn pasio yr gair Saesnig i mewn yn y ffythiant get entries, ac wedyn ydyn yn datganu yr amrywolyn ar gyfer y dillad, ar gyfer y gerfa, sef y $vocab fel global, fel hollfidol. Oherwydd mae'r hwn yn anghredol, os yn eisiau i cynnwys yr amrediad ar gyfer yr amrywolyn hollfidol fan yma i mewn yn y ffythiant lleol, ac wedyn ydyn yn cychwyneddio yr amrywolyn gyda'r enw doler redfal, neu return value, neu gwerth wedi ei dachwelwyd i diddym, ac wedyn ydyn yn dolennu unwaith eto trwy'r bob un llinell a mewn yn yr erfar, ac wedyn ydyn yn gwahanu pob un llinell ar yr arwythnod o'r tab. Felly, mae'n angen os ydyn eisiau i defnyddio ffwthiant i ffrwydro neu explode yr cydrannau mewn yn y llinell ar yr arwythnod o tab. Mae'n angen i ni i defnyddio y dwbl dyfynod fan yma, ac wedyn ydyn parafoli ydy yr elfen, neu y trydydd elfen, oherwydd ydyn yn dechrau gyda'r gyntaf elfen neu cydran i mewn yn y dull fel ar yr rhif diddym. Felly os ydy'r cydran ar trydydd elfen neu cydran i mewn yn dull, sef ar rhif 2, felly os mae'n yn cyfartalu i'r gair Saesnig, sef n-word wedi ei pasio mewn trwy'r parametr i mewn yn y datganiad o'r ffwrthiant fan yma, wedyn ydyn yn adeiladu yr llinell neu y llinyn ar gyfer yr gwerth dachwelwyd, ac wedyn os mae gyda ni amrywiaeth o mewnblyniadau ar gyfer un gair Saesnig, enghraifft os mae gyda ni y gair Saesnig mind, ac wedyn ydyn yn canfod i mewn yn y gerfa yr geiriau, enghraifft fan yma mae gyda ni y gair bryd, ac wedyn mae gyda ni y gair gofalu, sef y berf i ofalu ar gyfer y gair Saesnig mind, ac wedyn mae gyda ni yr enw fenywaith gyda'r Gymraeg gofeg ar gyfer mind, ac wedyn mae gyda ni yr berf i wylio ar gyfer mind, ac wedyn yr berf malio, ac wedyn
enw gorwaith meddwl. Felly, os ydyn yn canfod amrywiaeth o'r geiriau Cymraeg ar gyfer yr un gair Saesnig, wedyn ydyn yn gallu adeiladu y llinyn i cynnwys yr geiriau eraill a canfydwyd, ac ydyn yn gallu gwahanu y geiriau hyn i mynd yn restr gyda'r arwythnod y capan neu'r cronfach fan yma, y acen cronfach fan yma, ac wedyn ydyn yn gallu dychwelyd y llinyn fan yma. Felly os ydyn nawr yn rhedeg yr cod fel hwn, sef yr un gorchymyn fer o'r blaen ac wedyn pwtio ar y dodiad, felly dyma'r allbyniad. Yn gyntaf ar gyfer y gair Saesnig inexorable, does dim unrhyw myndodiad i mynd yn y gerfa ar gyfer hyn. Ar gyfer yr gair Saesnig mind, mae gyda ni bryd, gyfalu, gofeg, gofeg unwaith eto, gwylio, malio, meddwl, meddwl, meddylio, ac yn y blaen. Nawr, beth dwi'n eisiau wneud yw, dwi'n eisiau i wneud bob un eitem i mewn yn y rhestr yn unigryw oherwydd, fer enghraifft, os ydyn edrych ar yr gair mind, mae gyda ni yr amrywiaeth neu y llwysograeth o'r un gair Cymraeg. Er enghraifft, mae gyda ni yr gair gofeg a gofeg, ac dwi'n yn sylwi mae'r gwahaniaeth i mewn yn y cenedl, mae'r un gofeg yn fenywaith ac mae'r all yn gywriwaith, ond os ydyn yn edrych ar yr gair dag yn fyddwr, mae gyda ni yr un gair, un syslafiad, ond hefyd mae gyda ni yr un cenedl, felly ydyn yn gallu gwneud yr dodiad hwn yn unigryw. Felly, sut i wneud hyn? Felly nawr, os ydyn yn edrych ar y gair ar gyfer y Saesnig discoverer, mae gyda ni dim ond yr un gair ar gyfer y Cymraeg, sef dag yn fyddwr. Felly beth digwyddodd? Felly, ac wedyn guys i ffwythiant newydd gyda'r enw sort unique string, neu didoli yr llinyn unigryw. A beth sy'n digwydd fan yma yw ydyn yn galw ar ffwythiant hwn oddi wrth yr get entries fan yma, ac ydyn yn pasio mewn yn gyntaf yr redfal neu yr gwerth dychwelyd gyda'r llywsograeth o'r un gair, ac wedyn ydyn yn pasio ar gyfer yr ail parametr, yr arwydd ar gyfer yr gwahanol rhwng yr eitemau, ac wedyn i mewn yn y ffwythiant o'r sort unique string fan yma, ydyn yn ffrwydro ar yr arwythnod yr gwahanol, sef yr capan neu yr acan cronfach, ac wedyn ydyn yn gyntaf yn rhedeg y ffwythiant i didoli yr dillad hwn, ac wedyn i mewn yn y dillad wedi ei didolwyd neu drafnid i mewn yn y drefn o'r Ecuador, wedyn ydyn yn rhedeg y ffwythiant neu ydyn yn cymwysio y ffwythiant gyda'r enw dillad unigryw i wneud yr eitemau i mewn yn y rhestr yn unigryw, ac wedyn ydyn yn adeiladu unwaith eto llinell bob un cydran ar ôl bob un cydran gyda'r yn defnyddio yr capan neu'r acen cronfach fel yr gwahanol rhwng yr eitemau, ac wedyn ydyn yn dychwelyd llinyn, ac wedyn i mewn yn ôl i mewn yn y get entries ffwythiant ydyn yn dychwelyd y dychweliad oddi wrth yr sort unique string oddi wrth get entries, ac wedyn ydyn yn adleisio neu allbennu hwn i mewn yn y sgrin. Felly unwaith eto, os ydyn yn rhedeg yr un gorchymyn fer o blaen, dyna ni, mae gyda ni dim ond yr un darganfydwr ar gyfer y gair discoverer. Ac wedyn yn ôl i mewn yn y prif rhanbarth o'r cod taddiad, dwi'n wedi creu yr amrywolyn i cynnal yr
allbyniad neu'r concyrchiad o'r cyfrwaith hon, sef yr un gyda'r enw output string, ac wedyn yn gyntaf dwi'n cychwyneddio yr amlwylun hwn i fod yn wag, ac wedyn os ydyn edrych ar yr cyflwr neu'r prawfholiad, os ydy'r gair sef y gair Saesnig yn terfynu gyda'r blaen slaes, wedyn rydyn yn galw ar y get entries i gerchu yr geiriau Cymraeg oddi wrth yr erfa. Felly os nad ydy'r gair yn terfynu gyda'r blaen slaes, wedyn rydyn dim ond yn cydatodi yr gair Saesnig i mewn yn yr llinyn ar gyfer allbyniad, ac wedyn fan yma'r allan o'r dolen mewnol, os ydy'r llinell yn wag i mewn yn ffeil testun, oherwydd ydyn yn dolenni trwy'r pob un llinell i mewn yn ffeil testun. Os yma'r yn wag, wedyn ydyn yn atodi yr llinell newydd i mewn yn llinyn ar gyfer yr allbyniad. Wedyn nawr, os ydyn yn rhedeg yr un gorffenwyr o blaen, felly dyna ni, dyma'r allbyniad fan yma'r yn gyntaf ydyn yn dechrau gyda'r penawd neu teitl ar gyfer destun, ac wedyn ydyn yn ar gyfer enghraifft llinellau i mewn yn yr un paragraff. Fel ydych chi'n gweld, mae'r paragraff yn cael ei wahanwyd gyda'r llinell wag, ond nawr ydyn yn cydadodi yr llinellau i mewn yn yr un paragraff i creu paragraff heb gwahaniad gyda'r llinell newydd, ond yn ytrach mae'r holl llinellau i mewn yn yr un paragraff yn llifo i mewn yn y llinell, ac wedyn os mae'r gair Saesnig yn terfynu gyda'r blaen slaes fel yr un fan yma, wedyn rydyn yn gallu galw ar y ffwythiant gyda'r enw get entries i garchu y geiriau Cymraeg fel i mewn fan yma ar gyfer y gair mind. Rydyn wedi dod i hyd o llawer ohonynt fan yma, ond os rydyn edrych ar gair ar gyfer inexorable, felly nad oedd get entries ffwythiant yn gallu canfod unrhyw gair Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig hwn i mewn yn yr erfa. Felly beth dwi'n eisiau i wneud nawr yw, os yma'r hwn yn digwydd, dwi'n eisiau yr app fel yma neu cymwysiad fan yma i cydadodi yr gair i mewn yn y ffeil newydd, lle rydyn yn gallu adolygu y ffeil, ac wedyn trwy'r mewn dodiadau i mewn yn y ffeil hwn, rydyn yn gallu ychwanegu mewn dodiadau o ddod y ffeil newydd i mewn yn yr erfa. Felly, fan yma, beth yn digwyddodd nawr yw dwi'n yn rhestru yr geiriau Saesnig na chanfeddwyd i mewn yn yr erfar, felly i mewn yn yr ffurfedd lle mae gyda ni 3 colofn fan yma'r, ac gyntaf ar gyfer y gair Cymraeg, ac wedyn ar gyfer y fath o'r gair, sef ydy yn ansoddair, neu'r berf, neu'r enw, neu'r adroddair, ac yn y blaen. Felly, rydyn yn gallu allbynnu yr rhanbarth hwn i mewn yn yr ffeil newydd ar gyfer yr adolygiad o defnyddiwr. Ac wedyn i mewn yn y rhanbarth yn uchod, rydyn yn gallu allbynnu hynny i mewn yn yr ffeil newydd arall hefyd ar gyfer y allbyniad o'r cyfrwaith hwn. Felly, fan yma, ar y llinell 41, dwi'n allbynnu cymwysiad o'r amlwylun output string i mewn yn yr ffeil gyda'r un enw fel yr ffeil testun goreiddiol, ond nawr gyda'r
oldodiad tanillell out.txt ac yn yr unfodd ar gyfer yr geiriau Saesnig nad ydyn yn ei bodoli i mewn yn y gerfa. Dwi'n yn ysbennu rhain i mewn yn yr ffeil gyda'r enw'r o'r ffeil o'r gerfa, ond nawr gyda'r oldodiad tanillell new.txt. Ac wedyn nawr os ydyn yn agip y ffeil hwn ac unwaith eto yn alredig yr gorchymyn fel hwn. Felly, does dim unrhyw ysblyniad ar y sgrin, ond nawr os ydyn mynd i'r pregell. Felly, fan yma, mae gyda ni yr ffeil ar gyfer y gerfa. Fan yma, ac wedyn, os ydyn edrych fan yma, mae gyda ni yr ffeil gyda'r un enw, ond gyda'r oldodiad tanillell new.txt. Ac os ydyn clicio arno fe, felly dyma'r cymwysiad. Felly, os ydyn yn gallu chwilio ar gyfer geiriau Cymraeg ar gyfer hyn, ydyn gallu defnyddio y rhain ar gyfer yr un fath o'r cyfarwaith yn y dyfodol, ac wedyn hefyd i mewn yn yr un pregell mae gyda ni yr ffeil gyda'r testun greiddiol i mewn yn yr Saesnig, ac nawr mae gyda ni yr ffeil gyda'r un enw ond gyda'r oldodiad tanillell out.txt, ac nawr mae'n cynnwys y data sydd yn gallu fy cynorthwyo i pan ydyn ni eisiau i gyfieithu oddi wrth Saesnig i mewn yn ffyrdd o testun i mewn i'r Cymraeg i mewn yn y ffyrdd o'm llais. Felly, os ydyn mynd i gyfieithu hwn nawr, enghraifft i mewn rhyw fath o'r fideo, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel penod 1, ffilma, mewn gwrnedd, meistrolaeth o hedfan oedd gwaith o miloedd o dynion. Dyn hwn, awgrymiad ac efod arbrawf, hydad am leiaf yn unig un ymdrech doethonedig bywiol oedd wedi eisiau i orffen y gwaith, ond yr inexorable, dwi'n ddim yn gwybod yr Gymraeg ar gyfer inexorable, ang gyfiawnder o'r bryd poblogaidd a benderfynodd y fod yr miloedd o rhain i gyd un ddyn ac un a oedd nac erioed yn hedfan y dylai fod diwiswyd fel daganfyrdwr, dim ond yn unig fel yr oedd yn wedi dewis i anrhyddeddu Watt fel daganfyrdwr o Ager a Stephenson o'r periant Ager, ac yn sicr o'r enwau anrhyddeddwyd i gyd. Nid oes unrhyw un sydd mor anrhyddeddwyd, mor triennus ac yn hyll fel ffilmer triennus. Felly, dwi'n meddwl yn gallu gyfieithu fel hynny os mae gyda mi data im cymwthio gyda'r geiriau sydd yn ychydig yn plinach i mi. Felly, ar gyfer y cam nesaf, dwi'n meddwl mae'n angen i dileu yr blaenslais oddi wrth yr geiriau Saesnig hyn. Nawr, mae gyda ni geiriau Saesnig heb y blaenslais ar yr terfyniad. Fel hwn. Nawr, i mewn yn yr ffeil newydd gyda'r oldodiad tanillell new.txt, dwi'n wedi canfod geiriau
Cymraeg ar gyfer yr geiriau Saesnig, ac dwi'n wedi hefyd yn ychwanegol o eriau Cymraeg i mewn, enghraifft ar gyfer gair ar gyfer inexorable. Cyfyddais i y gair Cymraeg oedd anolethiol, ond hefyd dargyfyddais i yr oedd yr gair hwn, sef anolethiol, yn dod oddi wrth y gair arall goleithio, sef to retreat, neu i tynnu yn ôl. Felly, dwi'n meddwl mae'n syniad da i ychwanegu rhain i mewn yn yr ffeil hwn hefyd, lle ydyn yn gallu defnyddio nhw ar gyfer dyfodol hefyd. Felly, fel gallom ni cynnwys geiriau newydd hyn i mewn yn yr allbaniad o'r cyfarwaith, ydyn gallu hefyd ar gyfer yr gerfau i mewn yn yr codtadau hwn, ydyn gallu hefyd cerchu y data oddi wrth yr gerfa newydd hwn hefyd, ac mae'r hwn gyda'r enw, yr un gyda'r gerfa wreiddiol, ond gyda'r awdodiad new.txt fel hyn. Ac wedyn, ydyn yn gallu gwahanu yr cymwysiad o'r ddau ffeil gyda'r arthnod llinell newydd fel hwn. Ac wedyn, os ydyn yn equip y ffeil, ac wedyn yn alredig. Ac wedyn, os ydyn yn edrych i mewn ar yr allbaniad, yr un fan yma, gyda'r awdodiad tanllell out.txt. Felly nawr, os ydyn edrych ar yr gair inexorable, nawr mae gyda ni geiriau Cymraeg newydd fan yma. Felly, ar gyfer y cyfeithiad o'r testun Saesnig hwn, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel un ffilma mewn gwirionedd. Yr oedd mestrolaeth o hedfan gwaith o filoedd o ddynion. Dyn hwn awgrymiad ac y bod arbrawf hyd at y bleiaf yn unig. Un ymdrech doethionedig a bywiol oedd wedi ei angen i gwblhau y gwaith, ond yr angyfiawnder o'r bryd poblogaidd oedd yn anolethiol, oedd yn penderfynu y fod o'r miloedd hyn i gyd, un dyn, ac un dyn oedd nac erioed yn hedfan, y dylai fe i fod ei dewiswyd fel darganfydwr yn union fel yr oedd e'n dewiswyd i anrhydeddu Watt fel darganfydwr o ager, a Stevenson fel darganfydwr o'r ager periant. Ac yn sicr o'r enwau anrhydedig i gyd, does dim un oedd ei anrhydedig cyn digriwedded, neu cyn hyllwedded, neu cyn elaethysed. A ffilma, neu ar enw ffilma triennus. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw i allbynnu y gweddill o'r testun Saesnig i mewn yn y ffeil allbyniad. Felly yn ôl i mewn i'r codtadiad yr yn gallu gwneud hynny. Trwy'r tynnu mas y llinell lle ydyn yn ymadael o'r dolen, os
yma'r rhif o llinell yn fwy nag 10, yr un fan yma. Felly nawr os yr un yn ychydig ffeil ac wedyn yn anrhyddig, nawr os yr un yn dachwelyd i'r plicach, yr un fan yma, wedyn os yr un yn clicio ar y ffeil gyda'r oldodiad, yr llinell out.txt, felly nawr mae gyda ni gweddill o'r ffail Saesnig fan yma. Felly nawr dwi'n gallu parhau i wneud yr un peth, yr un cyfarwaith. Dwi'n gallu symud ymlaen i'r paragraff nesaf, fel enghraifft os dwi'n eisiau i cadarnhau beth ydy'r Cymraeg ar gyfer geiriau fel bootmaker, neu cobbler, neu valga, ac yn y blaen, dwi'n gallu parhau i mewn yn yr un cyfarwaith fel o blaen. Ac wedyn, yn y un fodd fel o blaen, dwi'n gallu parhau ac yn blaendeithio gyda'r paratoiad o testun Saesnig hwn, gyda'r gerfar ar gyfer fy cyfeithiad i mewn yn Gymraeg i mewn yn fy llais, ac wedyn dwi'n gallu cynhyrchu y fideo gyda'r cyfeithiad o'r chwedl Saesnig hwn i mewn yn yr iaith Cymraeg. Trwy defnyddio y swyddogaeth oddi wrth y cortaddiad PHP. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei dafngrod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach, a hwyl.